Hatod sa inyo kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang taoning hubileo po sa gabos ng mga paraantabay. Welcome po sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras. Digdi po sa DZGB. Ngunya na ngunyang pet sa 13 po kang bulan ng Hunyo 2025. Asin kita po mag-iribahan sa good alas 3 ng pagkahapon. Good afternoon po sa mga nakatutok na. Live po kita sa to yung Facebook page via DZGB News Online. And siring man ang mga rayaon po sa indang harong. Pwede po kamo magpartisipar sa tuyong programa, magpaabot ng mensahe sa 0938-891-5475. And ini po si Jenny Balyaran with of course my partner, Monsignor Crispin Bernarte. Magmang hapon, Mons Chris. Good afternoon sa imong Jenny. Good afternoon sa gabos niya itong taga-subaybay, sa gabos nagiinanyog sa tuya, gabos na followers kan sa tuyang programa. Ang Yes. special feature kan sa tuyang programa mo niya na hapon, iyo ang special participation and attendance kan mga graduating students Wow. at Juling College sa satuyang lugar. So, we have them all. They are clapping their hands. Clap them loudly. Good afternoon. Yeah, to the tune of 170 students attending. Ay, grabe. Nako. Very special yung program. Talaga, Mons Chris, yung mga tanchuling students, live na yaon dyan sa hampangan mismo ni Monsignor Crispin po, mga tugang kaibahan to. So, ang samoyang mainit po na pag-welcome sa mga estudyantes and of course, ang mga teachers or faculty na kumpuesto po kang Tanchuling College. Hello po sa Indo. Good afternoon po sa Indo, Gabos. So, good afternoon sa inyo boss, mga graduating students ng Tanjuling College. You are being especially featured sa tuyang programa niya na hapon. Since ay mahiling kan sa tuyang camera ka boss, may request din yung mga nasa first line. Please, Okay. sister, kamong nasa first line, please come over. Digdi sa likod ko. Sige nga. Para naman. So, more. So, Ayun, wow, hi! Sa satuyang programa. Thank you very much. So, kaway-kaway dyan. Kaway-kaway naman Okay, dyan. how about the Ayun. first line here? Is it that? Come over. Okay. Another set. Another Ayan, set for of example, ayan. So, kaway. Graduating students from Tanchuling. So, Hello. these are the students participating with us this afternoon. It is sa satuyang programa. Siring sa Indo Gabos dyan, ang mga naghihinan nyo, sindahan man maglakaw, maghiras. They are being renewed this afternoon sa pagkikaining programa, alagad, partner, karong nagahang ang sa tuyang Ang signal. Okay ba, Jerome? mga images. So, Ayun, okay. hopefully, magbalik ang perfect signal. Sige and hang. So, ngunyan, we continue with the participation of these young people. Nayaon ngunyan sa ating kong more than 100 of them to the tune of 170 na nagpa-participate sa tuyang programa ngunyan. Yun, okay. Ipapadagos na ang sapuyang tema. Asin, tamang-tangan nyo. Asin, nagsabot kang mensahe kang hubileo according to the message na ipinaabot sa tuya kay ning istasyon sa paagi kang pag-cover kanso nagikong man sa Ligaw Gymnasium. So sindagabos, nagtutok duman sa mensaheng ito asin parte kang programang ini. Kaya ipapadagos ta
ang tema ngunya na hapon manungod sa jubileo. So we have this three topics sa tuyang pag-urulayan, paglaom pasiring sa pagkuswag, siring man itong mga naging bunga kang nagpakaaging jubileo so laog kan sa tuyang simbahan through the years. And finally, ang mga mayor na jubileo sa modernong panahon kan simbahan, I mean during our contemporary times. So, pasadahan ni partner. Okay. Medyo naglalag lang ang schedule ni partner. Ano? Okay. Ayun. Sige. Okay. Ang Okay. lambang taon, jubileo, ang kahulugan sa Katolikong simbahan, nakagamot sa pagpatawad, pagbago, asin pagtalubong espiritual. So, nasambit ko sa kuyang mga sharing, sa kuyang mga explanation kasubago sa Indo, my dear Tansuling students, na ang pagpatawad importanteng marahay. Forgiving is so important. Likewise, granting forgiveness or giving forgiveness kaipuhan na mangyari. Sabi ko nga ni sa inyo kasubago na daing mawawara sa tuya kung kita nagpapatawad. Na sa tuyang ikakaugma kung kita nagpapatawad. Kaya ang taon kan jubileo, lalong-lalo na sa kultura kan mga Hudiyo na nangyayari sa ngunya na ngunya, ang pagpatawad na ini bako na simple sa ng ritual alagad makahulugan. Sa daan natipan, makukuan niya to sa libro kan Levitico, Kapitulo 25. Ang banal na taon ning paghingalo, katalingkasan asin pagbalikan mga ugaring sa kagsadiri. Ang mga bagay na ini mga tugan, tinatawan ning duon, iyo ini ang pagpatawad sa mga naging sala. Parte pa kayo niyang pagpatawad sa mga utang na haluyo na nindang na inababayadan dahil sa kadupaan. Ipinapatawad ini kan mga taong iyan. Iyon ang pagtalingkas sa mga uripon. Dahil sa kulturang ito ikuaning mga uripon, slaves, which was a common practice during the time. Alagad sa panahon na ini kan jubileo, itinatalingkas. These slaves are released. They are given freedom na mamuhay siring sa regular na syudadano. Kaya ini ansarong magayon na ladawan kan jubileo. Siring man an kapahingaluan kan daga. Ini sa tuya na ining inagihan duman sa introduksyon sa pagpaliwanag manungod kan taon kan jubileo. Alagad iyon niyan ang tinatawaning doon kan libro kan Levitico. Ining tulong bagay na ini. Pagpatawad. Parte kayo sa pagpatawad kan mga utang na haluyon dahil nababayanan dahil sa kadupaan. So kaluyahan ini kang tao. So bako ta sinasayuman ang obligasyon kundi yawn sa tuyang pagkahirak sa tao na dai ning kakayahan, dai ning kapangyarihan tangani masimbagan an sa indang kaipuhan sa ngunyan. Kaya ngunyan nahihiling yato na magayon ang ladawang kan jubileo na nagimagtanta kung duman sa daan natipan. Siring man, itong pagtalingkas sa mga uripon sa mga esklabo. Kasuod mga tugang sa tuyang pinagselebrar ang Philippine Independence Day. Na ito nagpahayag na kita mga taong talingkas. We are independent people na kaipuhan igalang iyan kan lambang nasyon ang satong independensya, ang satong soberanya. Siring man, iyan nakagamot mga tugang sa satuyang kapasidad na magpatawad sa satuyang kapwa, magpatawad kang anuman na naginibong sala sa to, magpatawad kang anuman na utang na pwede niya itong ipatawad sa sainda. Kaya ini ang agyat kan jubileo. Asin itong ultimo, itong paghingalo kan daga. Na
Sa modernong panahon niya to, naabuso ta ng marhay ang daga, ang kalikasan, ang satuyang kapalibutan. It is very much abused, lalong-lalo na sa tuyang modernong panahon. Sabi ni Papa Francisco, it is being aggravated by our throwaway culture. Iyon ang na-develop sa satuyang modernong panahon. Ang throwaway culture. Ano iyan sa Bicol? Tapok digdi, tapok duan. So, tapok digdi, tapok duman. So, gusto tang magparabakal minsan ano-anong mga bagay. Minsan na ikaipon, even if they are not essential. Gusto tang bakalon, gusto tang sadiriyon, only to find out that after several days, they tamang palang kaipuhan, kaya itatapok na. Kapulaon ang problema niya to sa tuyang presenting pagkabuhay ang basura. Asin, ang basurang ini, minaraot kan sa tuyang pagkabuhay. Bako sa nang minaatod ning mga kailangan, bako sa nang minapakanos kan sa tuyang kapalibutan, kundi ang mga basurang ini, iyo ang minaatod ning peligro sa tuyang buhay. Kaya ini inaapudan na pahingaluan kadandaga. Literally speaking, ang mga Hudiyo kang panahon, hasta mo niya nag-oobserbar kan jubileo, tinatawan ng 1 year, isang taon na pahingalo ang daga in order for it to be productive once again. Kaya kung ipinapahingaluan iyan, masunod na taon ang pagtanom nila, mas gulping produkto, mas gulping ani. Why? Because the land has been rested, it became fertile again. Kaya iyuman ini sarong pagirong doon sa to. Naday kita maging mga ganit kan mga material na bagay. Kasubago sa sakuyang paghira sa ito, my dear students, sabi ko, pigulit ko itong enot na sugot kan demonyo kay Jesus. To turn away the stone into bread. Ang paguna ninda kun si Jesus magkagat kang sugot na ini. Sugot dahil kang kaganidan sa material na bagay, kaganidan sa material na kakanon. Alagad sinagwit ni Jesus. And what did he say? Ano ang sabi ni Jesus ni Satanas? Man doesn't live on bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God. Iyan ang sinimbag ni Jesus duman sa sugot na ito. Kaya iyan ang naging ladawan kan paglaom para sa pagpuswag duman sa daan na pipan. Yaon ang sa indang bilog na paglaom na mag-uuswag ang sa indang buhay dahilan na sa indang sinusunod ang kabutan kan mahal na Diyos, iginagalang ninda ang kalikasan, ang kinakban, ang kapalibutan, asin tinatakwan ning kausayan, katanusan, ang lambang tugang. Because of this, sinda, bilog ang paglao, nan sa indang buhay, danay na mag-uuswag. Iyan ang magayon na legasiya, magayon na katugduan, magayon na pagsaksi sa tuya, kan mga tao, kang kaugalian duman sa daan na tipan. Sa satuyang bagong tipan mga tugang, iyan ipinapahayag kan Ebanghelyo gikan kay Lucas, Kapitulo 4, versikulo 16 sagkod 21. Iyon ang pagrukyaw kan mabalaog na tauning kagurangnan. Inidanay na madara pasiring sa pagpuswag kang gabos. So, danay na pagrukyaw kan mabalaog na tauning kagurangnan. So, igwa akong booklet na inanda para sa espesyal na taon na ini, taon kan jubileo, the Jubilee of Hope, jubileo kang paglaom, na mapagirumdum sa tuya kang gabos na bagay na ini. Asin ang booklet na ini o ang libretong ini, may titulo na babalaog na taon. Siguro kadagol sa ito, ang igwa kang kopya. Tama ngani duman sa Vita Katolika na ubusan na kikopya duman. Mabalaog na taon, and I have it with me right now. Iyo tabi ini ang booklet, iyo ini ang libreto mabalaog na taon.
Asin, ang mabalaog na taon, yung pinagrurugyaw sa lambang jubileo. The year of grace, the year of abundance, the year of production or productivity. Iyon ang pinagrurugyaw sa lambang pagsilibrar niya to kan mabalaog na taon. Kaya sa bagong tipan, iyon ang imbitasyon sa tuya. Gabos kitang mga tao, mga tugang, inapudan sa pag-uswag. Inapudan sa kabilugan kang buhay. Dahil man ang mahal na Diyos naglalang sa tuyang mga tugang, tanganing pamundoon ang sa tuyang buhay digdi sa ibabaw ning kinakban. We are all created for the fullness of life. Inapudang kita gabos tanganing maging maugma, tanganing maging mabunga. So iyan ang kaugmahan ta. Kung kita sa paagikan sa tuyang nanugdan, sa satuyang inadalan, sa tuyang na ikairas iyan, sa pagtabang sa tugang, sa pagpuswag kang banwaan. Like you, my dear people, my dear young students, my dear graduating class, magiging ka mo mga nurses, magiging ka mong mga medical personnel, pag-cook for your food, alagad para sa satuyang kapwa, para sa satuyang banwaan. Iyan ang mabunga. So, ang kahoy bagang mabunga, dahil man nagpapakinabang kan sa diri niyang bunga. Ang kahoy na mabunga, halimbawa mo niyan sa satuyang locality. Ano ang mga mabungaon mo niyan na na kahoy sa panahon na ini? We are at summertime. Avocado, what else? Mangga, what else? Igot, mabungaon bagan igot. Or, I don't know if we have lanzones here. So, igwa manig sarong, pero bakong very common ang lanzones digdi. Okay. So, nakulon, but take note, ang avocado, natang avocado, siya mismo nagkakakambunga niya. Bakong kita ang nagkakambunga, kita ang nagpapakinabang. Ang mga mangga, nataasinda ang nagkakambunga ninda. Kung minsan gigarapo-gapo kang bako mangkag sa diri, tanganing mawaltak sa nasisa nagpakinabang, bako man sumangga. Siring man kita, all the fruits of our own labor, all the fruits of our own personhood, bako man kita ang nagpapakinabang. Tinauyanin mahal na Diyos sa tuya, tanganing pakinabangan kang gabos. So not only us, alagad gabos na mga nakapalibot sa tuya. So, iyan ang kagayunan kang pagtao kang buhay para sa satuyang tugang. So, iyon mga tugang ang paglaom sa pag-uswag. Danay niya itong nagirumdumon ini na kita naglalaom pasiring sa pag-uswag bako sa nangunya na taon that we are celebrating the year of hope. Linalauman taan mabalaog na taon not only today, but every day of our life. Iyan ang pagsilibrar kan jubileo. Asin iyan ang enot niyato na tinatawaning doon. As we celebrate the Jubilee of Hope, naglalaong kita kang pag-uswag. Kayaw kita digdi sa kinakban, bako na magtangka, bako na maraot, bako na maging mababloy. The glory of God is a person fully alive. Iyan ang sabi sa tuya ni Saint Irenaeus, ni San Ireneo. Ang kamurawayan ng Diyos, iyo ang sarong tawong buhay na buhay. Ang sarong tawong buhay na buhay, na iba, kundi itong produktibo, itong maugma. Nata, ginagamit ang sa iyang mga talento, ginagamit ang sa iyang mga kakayahan, ginagamit ang gabos na balaog na tinawning mahal na Diyos, and we are not wanting on anything regarding that. Gabos nagsusumpay ang satuyang mga lalagyan, ang satuyang mga baso, ang satuyang mga tasa, nagsusumpay kan mga balaog na ini. Ang importante na ini satuyang mamitbidan, na ini satuyang gamiton. Gabos kamo, pano ning mga balaog, dahil kinagkukulang. Dahil sa tuya, dahil ning sa isa'y manatawo na pwede magtarang na siya nagkulang sa balaog.
na siya nagkulang sa talento, that he or she is wanting in any form of charism, dai yan ang iyayari. Gapos kita pinano ning mga talento with charisms, ning mga kakayahan, tanganit na sa tuya na mabilog ang anuman na sa tong pangaturugan sa buhay. According to Cardinal Swinens, happy are those who dream dreams and are willing to pay the price to make their dreams come true. So paladan na maugmada itong mga nangangaturugan, itong may mga plano sa buhay, alagad handa na magdusaykan sa diri, tangani mangyari, mabilog ang sa indang mga Ayan, medyo naglalag lang ang signal ni Mons Chris pero mga tugang yaong po duman si Mons Chris ngunyan sa sa mga estudyantes kang tanchuling, mga graduating students. So magayunon ang pagheras ang pinagiheras sa tuya ni Mons Chris manungod sa paglaom pasiring sa pag-uswag kung saan pigasabi nga ni po ni Mons na ang lambang taon ning hubileo po makahulugan sa Katolikong simbahan as in ini nakagamot talaga mismo po sa banal na kaugalian sa Biblia na kumbaga kung ano ang ipigtao sa tuya na dapat ang imanihar ning marhay, of course sa paagi kang sa tuyang pagpursigiman. Mons Chris, yaong ka na po sa linya. Okay, Mons? Ayun, go ahead po, Mons Chris. Okay, siguro dayo ako na dadangog ni partner. Hello po, Mons Chris. Okay. garo na disconnect kita. Nakabalik ka na, Mons. Okay ka na. Ayun. Siguro. Actually, partner, Okay. padagusto sa kuyang explanation. Go ahead po. Nag-click ka for commercial. Yes. Okay. Garo na disconnect kita. Okay, ma-commercial po muna tuloy kita, Mons Chris. And Okay, ayuson go ahead, tapoan sa imong linya. Okay? Sa tuya pong pagbabalik, ipagpapadagos ta po ang pagtukar asin paghiras. Manunungod po digdi sa paglaom pasiring sa pag-uswag, oras alas 2:33. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan United Home C-Tab. Basta C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hulyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways.
Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, balik na po kita digdi sa satuyang programang Lakaw Maghiras. Nasa ikaduwang kabtang na po kita kang satuyang programa. Asin ini manggirare si Jenny Balyaran with a partner Monsignor Crispin Bernard. Mons Criselo mo na kay Love Jean Osrieb and si Tita Odessa Ballester Crisostomo watching from Santo Domingo Albay. Pabati da po Mons Cris ang mga members kang NEO Catechumenal Way. Tama kang Santo Domingo Albay, Mons Cris. So, good afternoon sa inyo, Gabos. Apo, si Eufemio Ibarientos Rivera. Good afternoon po. Asin ang sa imong sisteret po, once, Chris. Ang sa imong magayunon na tugang po, nakatutok po ngunyan, si Ma'am Ina. Good afternoon po sa imo. And sabi po, Digdi Mons, Ma'am Jan, singit lang po ako. Na-recall ko lang tabi na sabi Mons Chris during Pentecost celebration na magbaago sa satuyang puso. Midbidon ang balaog na regalo kang kagurangnan. Our mission is to become the living presence of Jesus. Sana da isa na po matapos duman kundi padagos habang nabubuhay da po Mons Chris. Okay, tamang-tama yan, observation na yan. So, mabalik kita siguro ang satuyang nagko-comment ngunyan, nag-attend ka itong Pentecost celebration. Okay. Pero duman mismo sa gymnasium, yung mismo ang sakuyang major challenge na sabi ko, ang coming down of the Holy Spirit nangyayari duman mismo at that moment and time. Pero sabi ko, ini mabibilog sa napagluwas niya to dyan sa gym when the real world is confronted by each one of us. Kaya bako duman sa selebrasyon na ito ang pagbuhos ka ni Espiritu Santo. Nagbuon duman, alagad papanong kita kambalaw ka ni Espiritu Santo sa roal daw niya itong pagsimbag sa mga pangapunan niya. Because the real challenge did not happen duman sa laog kang gym, kundi pagbalik niya to sa satuyang mga harong, sa satuyang mga banwan, sa satuyang mga workplaces, sa satuyang mga communities. Yaon dyan, ang tunay na agya kan paggamit niya to, paghiras niya to, kambalaw kan Espiritu Santo. Kaya it has to continue. Bako sa sarong event sana, kundi sa roal daw na pagkabuhay. Duman pinapusok kita dahil na pinagirumdum kita kambalaw kan Espiritu Santo na dayaday na tinatao sa tuya. Si Isay mang kita, anuman ang sa tuyang kamugtakan, kung kita may pagtubod, pinabago kita kan Espiritu Santo. Alagad, bako ining occasional na nangyari sa last Sunday, ngunya nasa ordinary time na kita, nangahulugan na daina, nagbababa sa tuyan Espiritu Santo. So, the Holy Spirit is not limited on Pentecost Sunday. The Holy Spirit is not limited on special event. The Holy Spirit is always made available sa to every moment of our life. Kaya dapat we are always attuned to God,
atune to His own word, yaw ng Espiritu Santo, Yes. makawat sa satuyang arual daw na pagkabuhay, tangani mas laging makahulugan ang buhay na Opo. gabos. Mons Chris, na-mention mo po kang kasubago, tamang-tama ini sa mga padabat ng estudyantes dyan na graduating kang tansuling. Ano, na sabi mo po, Mons Chris, na nakita mismo ng mga tao, napano kita ning balaong na regalo. Igaw kita ning kanyang mga talento, di ba? Pero sa pangurual daw tang buhay, paano ta po ito, Mons Chris, mamamanihar na kumbaga masusunod ta so katukduan kang mahal na Diyos na ipigtao sa satuya? Okay. Tandaan niya to na kita mga tao, we have our own weaknesses, we have our own limitations. May mga kaluyahan kita, may mga kakundian kita bilang mga tao. Precisamente, ang dayaday niya itong pag-apod sa mahal na Diyos, iyon minatao sa tuya ning kusog, tanganing anuman ang mga kakulangan na iyan, anuman mga kaluyahan na iyan, hipnuan kan sa iyang Espiritu Santo, asin magibuta ang sa tuyang misyon digdi sa ibabaw ning daga. Kaya magayon na sinambit ko sa satuyang mga holiness, the young people from Tansuling College, na ini ang agyat, lalong-lalo na sa kontemporaryong henerasyon. These people living in what we call the digital world, na lugod pa man, mamidbiyan, ang Espiritu Santo ang balaod na pinapadara ni Diyos sa tuya na daing tapos tangani sinda dakul ang may ambag sa satuyang komunidad, sa satuyang banwaan. Kaya dahil kita maghadid, dahil kita matakot kung ano man ang satuyang mga nasasabatan, mga pagbalo. Kung kita nagtutugod, dahil kita mahalian ng paglaom. So yung mga iyan, I remember when I shared my thought duman sa selebrasyon, sabi ko, tinawag kong doon ang 7 elemento kang paglaom, and number 1 among them, iyo ang pagtugod. Kaya kung may pagtugod kita, di kita mawawaran ng paglaom. Sa atubangan kan mga challenges na ini, mga pagbalong ini, definitely makakaabot kita sa buot niya itong padumanan dahil kita naglalaom asin ang Espiritu Santo danay nayaon sa satuyan. Ayun, okay. So, talagang magayon po ito, Mons Chris, na nauna. Tamang-tama po sa Samuya po na mga jóvenes. Sa Samuya, kasabay pa ako, Mons Chris. Yeah, pwede man. Pwede man. Mons, may naghapot po digdi, Mons, regarding sa daan na tipan. Ano daa po, Mons Chris, so pinagkaiba ka itong daan na tipan duman sa bagong tipan? Pareho pa daa po hindi nagagamit ngunyan na panahon, Mons Chris? Okay, so medyo dakulaw na napot is too generic. It's very general. Okay. Okay, anong pagkakaiba kang daan na tipan sa bakong tipan? So I would like to approach it in 2 ways. Okay. Eno, ang daan na tipan, iyo ang mga kapayagan kan Diyos sa banwaan kan Israel. Asin iyo ini paghanda para sa satuyang panahon, paghanda para sa pag-abot ni Kristong kaguranan. Kaya ang bagong tipan, iyo ang kasaysayan kang pag-abot sa tuya ni Kristong kaguranan. Kaya ino ang pagkapagtipan kan Diyos na nanitawo sa iyang banwaan. Bako na sa ng Israel, bako na sa ng itong inapod na piniling banwaang kang panahon, kundi ang gabos, ang bilog na kinakban, ang gabos na linalang. Iiyan ang bagong tipan. So, bagong handa na tipan, naghanda para sa pag-abot ni Kristong kaguranan. Kaya ang bagong tipan dahil iba kundi ang kasaysayan kang buhay ni Kristo, ang Diyos na nanitawo. Kaya si Jesus ang kabilugan, kandaan na tipan. Siya ang realisasyon kan scripture na inaapod sa iyang buhay, nangyari ang gabos, nasambit, nangyari ang gabos na itinukdo duman sa daan na tipan, which we call the Holy Scripture. Everything na nasambit kan mga propetas, gabos nangyari sa buhay ni Kristong kaguranan. So is the fullness, is the fulfillment
of the Scripture. Siya ang tatarahon ng Diyos na nalitaw. Sige po, Monsir. So, malinaw po ano. Okay. Okay. So, sa mga naging bunga, Mons, kang nakaaging jubileo kang simbahan, ano po so mga, kumbaga, pinaka-mayor na punto na pwede tapong iheres ngunyan na pagkahapon? Manunong duman sa mga nakaaging jubileo kang simbahan? Yeah. So siguro, digdi kita ma-wind up kan sa tuyang paghirerasan mo niyan hapon. Yes. Manuguduman sa mga mayor na jubileo sa satuyang modernong panahon. So, bago kita magyan, babalikan ko na ang pagsilibrar kan jubileo kung pagkaitong panahon. Every 25 years, sineselebrate kang banwaan ng Diyos ang jubileo, the Jubilee. So, Jubilee year ang pag-apod kan. Every 25th year. Alagad, pwede man celebrarong diyan, minsang kulang ang 25 taon kung may mga special event. But in general, kada ika-25 taon. And ngunyan 2025, so it's a Jubilee year. Ang tuminalikod pa sa ng Santo Papa, minauot niya na ining taon na ining Jubilee year na ini kan 2025 maging Jubilee of Hope, jubileo ning paglaon. Ano iyan? Iyan ang sa iyang inintroducer. Dahil ang background ka ini, itong mga inagihan tabaga kang tuminalikod na taon, kung anong mga kamunduan, kung ano-anong mga negative experiences in life. Yaon dyan manlain na kalamidad, manlain na trahedya, may mga gera, yaon dyan sa COVID-19. With all this experience year after year, in 2025, minauot ni Papa Francisco na maging Jubilee of Hope. Kaya, iyan yaon kita sa bagong panahon, digdi sa tuyang contemporary time, kadakul-dakul na mga jubileo na nangyari. Puunan niya to doon itong nangyari kang 1950. So ano na ini, relatively moderno ng panahon kang 1950. Ang banal na taon, pinagrokyaw ni Papa Pio XII, Pope Pius XII, ang jubileo na nagtauning doon sa katuninungang kambilog na kinakban pagkatapos kang gera sa bilog na kinakban. So, because of that Jubilee year, tinakwaning doon ang katuninungan dahil sa eksperyensya kan World War II. Okay, so kamong mga young people, you have no experience of World War II. Minsan ako senior citizen na dahil akong experience kan World War II. But ang Santo Papa kang panahon, si Pope Pius XII, iyo ang nagtao ning magayon na mensahe sa pagikan Jubilee year na takwan ning doon ang katuninungan. Nalugod pa man dahil ng mangyaring gera. Let us not look forward to World War III dahil tama ito dapat may 3 dahil. Sa ibang bagay na marhay, igwang 2, igwang 3, igwang 4, igwang 5. Pero kung gera, let us not look forward na magkaigwa pa ning ano pang gera. Because war is never a solution to any problem in any country. Iyon ang inaugdan kan sa tuyang mga lideres sa kinakban na ang gera dahil mang kiidudulot na karahayan. So imagine, ang nagtauning doong kaiyan, iyo ang sarong Jubilee year kang 1950. Kang 1975, hinimo ni Papa Paulo VI ang Santo Papang inimitbit na kadakol na Pilipino. Dahil kasi Paul VI, iyo ang enot na Santo Papa na nakaabot sa Pilipinas. Si Paul VI, nasaroon ng Santo Ngunyan in 1975, iyo man ang nagdeklarar kan Jubilee of Reconciliation. Jubileo ning pagipagpulian. Asin ini nagtauning doon sa pakisumaro ning mga Kristiyano sa modernong kinaan. Na nagbabago ang gabos. Sabi ko nga din sa Indo, my dear young people, na
ngunyan ibaw na ang komunikasyon sa henerasyon ngunyan compared to the generation of many years ago. So, nagbabago ang kinaban. Kaya dapat kitang mga Kristiyano magsabot sa mga pagbagong ini. Alagad na imaraot kang anuman na pagbago. Ang mga pagbagong ini para sa tuyang karahayan. All these developments are supposed for our own progress, individually and as a community. So, kaipuhan, masabutan tayo ni bako na kita rauton kang pagbago. Like for example, technology. Moderno baga ang teknolohiya ngunya na panahon sa tuyang presenting kamugtakan. Very modern. Alagad, dahil kita dapat kontrolan kang teknolohiya. Ang teknolohiya dahil dapat magibo sa tuyang mga robots. Dahiling baga niya ito ang mga discoveries ngunyan. Okay, pero baga mas intelihente, mas madunong surubot kikan tawo. Bako surubot ang magdikta sa tuya, ang tawo ang madikta kaan. Bako ang teknolohiya ang magdikta sa tuya, kita ang magdikta sa teknolohiya. So let us not be controlled, let us not be ruled by technology. Let us rule, let us control technology, tanganing maging moral ang dalagan kan sa tuyang buhay. So iyan, alagad, dakulahon ining pagbalo sa tuya ngunyan. This is a real big test sa satuya mga modernong, sa modernong panahon na kita kinukontrolan kan mga teknolohiya. There has never been a surge in pornography kang panahon. Alagad ngunyan, data pagsabihin na ordinaryong bagay na ini. Okay, ang kasalan dahil maging ordinaryong dominanting bagay sa satuyang buhay. Ang kasalan maraot kan sa tuyang buhay. Kaya dapat dahil ni maging dominante sa satuyang buhay. Let us always be in control sa teknolohiya na nangyayari sa tuyang modernong panahon. And yaon na kita sa year 2000. Kan year 2000, dakulang jubileo kan milenyo. So, kung natatandaan nindo, kan year 2000, hinda kun may mga buhay na din sa Indo. Sisay suburuhay na kan year 2000 sa Indo. Kaya pa. Okay? So, you are all less than 25 years old. Dahil pang buhay kan year 2000. So, bagong milenyo. Jubileo kan milenyo ang pagapudgaan. Asin si John Paul II, another na Santo Papa na mitbidon tagabos, John Paul II. Siya naman ang pinakaenot na Santo Papa na nakatungtong digdi sa satuyang probinsya, sa satuyang diocese. So, John Paul II visited us in the year 1981. Asin siya sa rook ng Santo Munyan. Kan siya Santo Papa, kan year 2000, he declared the year as Grand Jubilee kan sa tuyang milenyo. Ini sarong mayor na selebrasyon sa pagrumdum kan 2000 na taon pagkatapos kang pagkamundag ni Jesus. Ini nagtauning doon sa pagtubo sa tuya, sa pagkasararo, asin sa paghanda para sa bagong milenyo. So, in Jesus' name, we are prepared to face the new age, ining sa tuyang presenting taon. And now, ang pinakahuri, ining sineselebrartan mo niyan na Jubilee of Hope, na pinunan ni Papa Francisco, asin siya nagtalikod na, alagad pinapadagos na. Tabako ining proyektong personal nin sarong Santo Papa, ini sarong selebrasyon kang bilog na simbahan. Kaya kita nagsiselebrar. Now you can communicate itong mga latest na mga jubilees na sa kuyang na mensyonar na inindo pa nasabutan. You did not experience them. Inyang primayong jubileo na sa indong siniselebrar. And look forward to the next jubilee. I'm sure sa Indo yan na
maaayunan. Ngunyan sa Jubilee of Hope, iyon ang pangapudan sa tuya. Nalugod pa man, dahil kita mawa raning paglaom na in spite of all the challenges, mga pagbalo na dara kang nagbabagong kinaban, kang nagbabagong estilo ning buhay, dahil kita mawa raning paglaom. Ang Diyos dayaday na yaon sa to, kasabay niya to sa tuyang pagbaklay. Dahil nanggad sa tuyang mapabaya, dahil sa tuyang sikwal, dahil sa tuyang mabutas, dayaday na kairimanan ta. Kaya siring sa inaapon ng kita na ipadagos ang satuyang sarabay na pagbaklay bilang sarong simbahan tangani magitang sinudal, mapano kita ning paglaom na ining oportunidad na tinataw sa tuya kay ning Jubilee of Hope magbago kan sa tuyang panghiling sa buhay. Baguhin ang ating pananaw sa buhay. Bagon ang sa tuya na paghiling aru-aldaw na may Diyos na danay kitang kaibahan, nagmamakulog sa tuya, de sa tuya mapahamak. Jubileo ini ning pagkaherak. Iyo ini ang jubileo na pinagrurukyaw mo niyan as nagtataoning doon sa pagkaherak ni Diyos. Dahil ta ini ang taon na ini, 2015, 2016, the Jubilee of Mercy, minapagirungdum sa tuya na minsan sa tao kan sa tuyang pagkasala, yaon ang Diyos nagpapatawad sa to. Minataw sa tuya ning otro oportunidad, tangani na labawan ta kung ano man ang sa tuyang mga kaluyahan, kung ano man ang sa tuyang kakulangan, asin ang buhay ta maging susog sa plano ning kakurangan. And because of this Jubilee of Mercy na pinugna ni Papa Francisco, asin sa iyang natapos, yao naman ang pinakauri ining siniselebrar ngunyan ng ngunyan na jubileo ning paglaom. The Jubilee of Hope na ipinapadagos kan sa tuyang presenting Santo Papa, si Papa Leon ika-14, Leo XIV, na iyo ang naging hinutan sa tuya na sa tuyang selebraron ining mabalaog na taon, this bountiful year, this year of grace na mapanong sa tuya ning paglaom tanganing mahamad an anuman na bagayon niya tong pangatulugan sa buhay asin mapamuraway niya tong an kagurangan. Iyo ini an sa tuyang tawaning kasimbagan. And I am very grateful na yaon kamo mga jóvenes, yaon kamo mga estudyante kan Tanchuling College nagkikisumaro sa programang ini. Nalugod pa man sa inuman na ibalangibo iras sa kapwa nindo mga jóvenes to tune into this program. Tagulpi kamo maaraman, gulpi kamong masasabutan, gulping makakatabang na bagay para sa indong paglakbay o pagpaklay digdi sa ibabaw ning kinaban to become truly a model church, model community kan sa tuyang banwaan asin mas dakol na maiambag sa satuyang mga tugang. Kaya salamat to all of you for being one with us, for walking with us, for joining our program kunya na hapon asin lugod pa man sa kairibanan kampilog na simbahan na naglilingkod sa tuya sa inmang kamong lugar, danay kitang makisabay, danay na magtabang, danay makisumaro, kitaan simbahan, pakusa ng kapadian, pakusa ng mga misyonero, kita gapos, dayan simbahan kung day kamo, dayan simbahan na buhay kung day ang puso, kung dayan ambag kan mga kabataan, kan mga jóvenes. So I am very thankful, grateful for your presence, grateful for your participation. Lugod pa man sa mga maabot na Biyernes, kada alas 2 ang hapon, tune in to DCGB, tangani na ipadagos ang pag-adal sa pagtubod sa pagikaining programa Lakaw Maghiras. Alright, so thank you so much po, Mons Chris, and of course, thank you so much man po sa mga young people dyan
Nakaibahan mo po ngunyan dyan sa Tanchuling College. And advanced congratulations sa inda po Mons Chris dahil very successful ang sa indang kumbaga sabi nga ni pag nakaabot ka na Mons Chris sa pag nakatapos ka na ng kolehiyo, nakagraduar ka na sa ROE na dakulang regalo sa indang mga magurang Mons Chris. So, pasalamatan naman sa kuyang partner si Jen. Give her a round of applause. Thank you so much. Opo, sana pirmi po ka mo tutok po digdi sa programang Lakaw Magheras every Friday. 2 to 3 po yan yung pagkahapon, of course. And kung di man si baka dangog po Mons Chris sa radio, pirmi po kita live sa yung Facebook page via DZGB News Online and of course live man sa DZGB Ligaspi YouTube channel and igwa man kita of course na live up ang DZGB. Pwede po nindo iyan i-download para maski naka-break sa school or ano pong mapigigil po pwede makaantabay sa Lakaw Magheras. Okay? So mga tugang palakpakan taman po si Mons Chris. Nadadangog ba ako Mons dyan? Yeah, palakpakan taman po. Thank you so much Monsignor Crispin Bernarte sa magayunan po na pirming pagheras digdi po sa programa. Okay? So, may nalingwan pa ako Mons Chris na mensahe. Okay na po ika? May mensahe ka po. Nasabi ko na gabos. Okay, so nakaibata po sa lado technical si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Martina, si Ringman sa newsroom, si Shara Miliron and si Nicole Gloriani. Ako po si Jenny Balyaran. Asin ako si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, hindi kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Magheras. Sa inyong nahinanyog ang programang Lakaw Magheras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang sarupang edisyon kan programang Lakaw Magheras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi digdi sa DZGB. Always number 1, always at your service.